Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman, ketemu lagi di my channel Hari Wahyudi. Ya teman-teman, sekarang saya lagi berada di sekitar Gede Bage. Rencananya kita akan ngoyot bis Winspector dari Kiki Trans yang rencana akan merapat ke Masjid Al Jabar. Oke guys, ikuti terus videonya, ikuti keseruannya. Jangan lupa teman-teman yang menonton, jangan lupa klik subscribe, like, comment, and share-nya. Nah teman-teman, sekarang saya sudah bersama Winspector, pisang artis dari Kiki Trans. Ini merupakan artis dari Bandung, cuman dia jemputan dari Pamulang Selatan, Tangerang Selatan ya guys. Luar biasa sekali, yang nyambutnya banyak banget nih kawan. Lihat sampai di belakang, penuh sekali. Oke lanjut, kita ngoyot sampai Leklok. Rame banget cuy. Ayo jauh. Rame banget cuy. Hei. Wih, mantap men. Nggak ada polisi, senggol dong. Maju. Halo bang. Nah ini sekarang kita sudah berada di parkiran bus sekitar Masjid Raya Al Jabar.
dan tujuan kita bukan ke Aljabar sebenarnya, namun kita pengen melihat ngoyot bis artis dari Bandung, yaitu Winspector dari Kiki Trans. Lihat teman-teman, begitu dinyalakan basurinya langsung anak-anak pada berjoget riang, senang sekali kayaknya. Wah mantap, sambil bagi-bagi stiker. Ada yang ngawer-ngawer stiker. Apa itu ngawer-ngawer? Ada yang berbagi stiker, ada yang juga yang jualan stiker. Pokoknya seru banget guys. Setiap ada perkumpulan Bismania seperti ini memang menjadi momen tersendiri bagi Bismania. Memang cukup unik hobinya, namun kita lihat, kalau lihat anak-anak seperti ini juga wah senang banget melihatnya. Oke teman-teman, sampai di sini dulu video ngoyot bis dari bus artis Winspector dari Kiki Trans. Next time kita ngoyot lagi di lain kesempatan dengan bis yang berbeda. Demikian, terima kasih yang sudah menonton. Semoga kalian suka videonya. Jangan lupa klik subscribe, like, comment, and share. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.